Jones Production. Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, sé vi a'w. Stop kapèstè, mèt kas a'w, annou ay. Annou ay. Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, vi a'w. An lanmen ka lavé lòt, dé lanmen ka lavé figi. Tradisyon. Pikan, pikan. Gili, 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 gili. An lanmen ka lavé lòt, dé men ka lavé figi. Ansanm, ansanm. Bondon people, an pakèt lanmou ba tout moun ka gadé nou, Granntè, Bastè, Marigalant, Lésèt, Ladézirad, Sen-Marten, Sen-Martin, Ayiti, Sendomeng, Lagwadloup, sé nou. Lamatinik, Lagwiyàn, Larényon, tout Karayib-la, nou ka voyé lanmou ba zòt, lanmou, lanmou, Pòtoriko, New York, Miami, Toronto, Paris, Montpellier, Toulouse, Bordeaux, Troyes, 91, 92, 93, 94, 77, 75. Tout koté ka gadé nou, nou ka voyé on pakèt lanmou ba zòt. 05 90 96 10 10. Ében, nou ka atann on prèmyé apèl. Sé pati. An ni dé envité sipriz. Rété konèkté. Yo lévé nou for 1 hours. Alo? Kriyé nou, kriyé nou, 05 90 96 10 10, an pran apèl, an pran apèl, an pran apèl, pa dòmi, lévé, pisé. Zò, émisyon-an pati, zò an somèy toujou. Alo? Donk, zò ka étenn. Sé bon. Limyè-la. Pa limyè-la. Son a télé-la. Oké, nou ka voyé limyè ba tout moun-la. À tous nos défunts disparus. Une pensée pour eux. C'est parti, allô ? Allô ? Bonsoir, tu nous appelles d'où ? Bonsoir, je t'appelle des Abymes, c'est Karim Chicanos. Wi, Karim, alò, kijan fanmi-la? Sa kay, ou menm? Ében, la, lafanmi, alò, é skoutè, ou ja rètwouvé'y? An poko rètwouvé skoutè mwen, wi. Way, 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 way. An poko rètwouvé skoutè mwen. Alò, èspliké nou ka ki pasé ègzaktèman. Alò, yè, i té 18 è ègzaktèman 28. An rann mwen anlè parking a Kiabi, Ozabim. Donk, an té kay rékipéré on médikaman an farmasi-la. Dakò? Donk, an vini, an étenn skoutè mwen, an garé'y. Té ni on sèl vwati garé anlè parking-la. Il s'avère que, kòm Gémo, Kiabi, tou sa fèmé, donk sé farmasi-la sèlman ki ouvè anlè parking-la. Donk, an té kay rékipéré on médikaman. Té ni on madanm garé anlè parking-la, té ka atann on paran a'y ki té andidan farmasi-la. Donk, antrè mwen é madanm-la, ou té ni èspas, kòman di, andikapé-la. Donk, mwen garé. Atann, rété'w la. Jordan, je viens de t'envoyer une photo. Essaie de récupérer la photo. Désolé du retard, c'est que c'est la photo de son scooter qu'on a volé, hein, c'est ça, Karim ? Oui, c'est bien ça, Chica, oui. Bon, alors, essaie de le récupérer. Je t'envoie sur ton portable. Voilà. Ok, alors explique-nous, alors qu'est-ce qui s'est passé ? Alò, lè an garé skoutè mwen, an garé'y, an bloké gidon-la, an étenn kontak-la, an bloké gidon-la. Mé malérèzman ban mwen, ou sav lè ou vwè dé wou konsa, kè ou ni jogging a'w si'w, lè ou mèt klé-la an pòch a'w, klé-la ka riské dè tonbé. Donk sé biten ki ja rivé mwen, an pèd klé konsa. Donk, an lésé klé-la adan sak an mwen, anba sèl-la. Malérèzman pou mwen, kòm sé té jis on médikaman k'an té ka rékipéré an farmasi-la, sa diré ègzaktèman 2 minit. Dakò? Tan mwen rantré andidan magazen-la, épi rékipéré médikaman-la, sé bri a skoutè-la an tann ka pati. Dakò? Paskè fò ou sav kè sé skoutè-lasa, Donk sé ki skoutè? Èskè ou pé di nou mak a skoutè-la, tou sa? Sé on T-Max 530. I ka twouvé sé on gri mat é jant-la doré. Donk sé sa nou ka vwè a lantèn-la, en, sé? Dakò, sé sa. Donk, sé skoutè-lasa, malérèzman, fò pa klé-la adan on périmèt dè 1 mèt. Dakò? Dépi i adan on périmèt dè 1 mèt, ou vin akoté a'y, dépi ou pijé'y, i ka démaré. É sé sa ki rivé mwen. Mé bon, an pa pansé, an pa, kon ou ka di, wè. Rèmété foto-la ankò, pou yo pé byen konprann. Vas-y, Karim. Sa fèt tèlman rapidman, é sé té jis on médikaman k'an té ka rékipéré, òdonans-la té ja fèt, sé té rékipéré. É pandan kè mwen andidan magazen-la, tan pou manman ban mwen sa, sé tan bri a skoutè-la an tann ka pati. Épi, ou sav, an ni on kout gèl kanmenm, bon, kon ou ka di, wè, sé pa tèlman fòt a sé moun-la. Mé défwa, yo ka itilizé pòtab-la pou yo pé sa, défwa, fanmi a dé moun an soufrans, adan on aksidan, adan kwakèswa. Yo ka filmé tout biten, tout biten pandan, dépi ni on évènman, yo ka filmé. Mé la, ni on vwati ki vin stasyoné akoté a skoutè mwen. Madanm-la ki té akoté la, an vwati a'y la, i vwè trè byen sé mwen ki désann anlè scooter-la. Ou vwè on lòt vwati vini, mé omwen fout on kou klakson, oubyen, an pa sa mwen, fè on biten, fè on jès, filmé vwati-la, filmé niméwo-la. Paskè nou sav itilizé pòtab-la pou nou pé sa, fanmi a dé moun ki an soufrans, dé moun ka fè aksidan, tout biten nou ka filmé. Mé la, sé té ké on bòn rézon. Épi lè an sòti déwò la aprézan, té ni on boug ki té ka rantré, sèl biten i té pé di mwen, wè, mi pa la sé mésyé fè'w. An di boug an mwen, annou ay avè mwen, annou ay avè mwen, nou ka kouri dèyè sé mésyé, annou ay avè mwen. I di mwen, boug an mwen, sé ti boug anlè on scooter, èskè i ka konprann dè di kè an ké baré'y? Mé jan-la ti boug-la démaré la, anlè bri aksélérasyon-la, sé té on ti boug ki pa té konnèt mennen scooter. Dakò? Paskè i pati vrèman a 0 à l'heure, lantman, anlè bri a scooter-la, an rèkonnèt kè sé on moun ki pa konnèt mennen scooter. Dakò? É lè ou gadé vwati-la aprézan, pa rètouné pa la i vin la, donk, i sòti anlè parking a Jiffy èvè, kouman di, Leader Price, é scooter-la, li pati dè lòt koté. Donk, wout-la kè i fè la, i pasé pa dèyè Milénis, é i désann an dirèksyon a Lapwent. Donk, bon, sé pa on pwoblèm, en, sa fèt. Té ni tout papyé mwen anba, sé sa ki ka pli anbété mwen. Sé menm pa pou scooter-la. Scooter-la ké rèni scooter, dakò? Mé sé tout papyé an mwen kè mwen ni a rèfè. Té ni klé a kaz an mwen, té ni klé atélyé an mwen, té ni kat pwofésyonèl an mwen, té ni tousa. Donk, sa an té vé di jòdla, si pétèt on moun té twouvé pyès an mwen, an ka nonmé mwen Karim Edom, kè i té téléfoné mwen o 63 01 33, sé on pòtab, 0690 63 01 33, oubyen dépozé sa lapolis nenpòt ki koté, paskè bon, an ja dépozé plent, en. Mé kanmenm, sé papyé-la ka pran tèlman tan pou rèfè, é mwen ni zafè mwen, mwen fè. Donk, vwala. É an ka di sé moun-la osi ki pran scooter an mwen la, sa té myé kè, si yo pè, dépozé scooter-la on koté, ba on kanmarad a yo scooter-la, paskè nou ja ni pa mal d'enfòmasyon si yo. Sé tou sa an té ni a di. Mèsi, Chika, pou ti moman-la. Ében, pa ni pwoblèm, nou ka voyé on fòs ba'w. Wi, mèsi. An ka èspéré kè ou rètwouvé scooter a'w. Sa ki anbété mwen, sé kè lè an rantré a kaz an mwen yè oswa, fi an mwen té ni di mal a pran somèy. Poukwa? Paskè kòm klé a kaz an mwen té anba sèl a scooter-la osi, pou timoun-la, i ni 11 an, pou i kè sé mésyé ki vin an kaz-la lèswa-la. Konprann? An di, dépi papa'w la, pa pè ayen. Konprann? An ka di'w sa franchman, Chika Nòsen, an té jis èstimé kè yo té braké mwen, kè yo pran scooter mwen, kon yo pran'y la. Yo té braké mwen, té défann mwen, an sa, si an pèd, an pèd. Mé kon yo fè la, la, sé on fòm dè lacheté. Kouman sa an ka di'w, sa pé mennen yo lwen. É sa an ka di yo kè an ja ni pa mal d'enfòmasyon. Dakò? Vwala. Mèsi. Ében, fòs é kouraj, lafanmi. Mé yo pa ka rann yo kont dè jiskòla sa pé ay. Gen timoun an mwen, i pa té pé dòmi yè oswa. Paskè an tèt a'y kè, ou konprann, papa'y pèd klé a'y, épi, vwala kwa, kè vòlè-la ké rèvin an kaz-la, ké biten. Mwen menm pèsonèlman, pa dwé pon moun. Mwen, sa an ka di'w, on sèl moun an ka di, sé Pè Étènèl-la ki anwo la. Donk, lè ou pèd tout papyé-a, kwa ou pèd, pétèt pou lé moun pé, si yo rètwouvé on sak, adan ki biten papyé-a ou té yé? Papyé an mwen té adan on sak wouj, é andidan sak-la, an té ni dé ti sakòch. Dakò? Dakò. Alò, an té ni osi on chékyé a lapòs. Mé dè tout fason, yo pé pé fè ayen avè chékyé-la, paskè an ja koupé sa. An té ni, alò, pèmi an mwen, permis de conduire an mwen, an té ni asirans a T-Max la, asirans a vwati an mwen. Dakò? An té ni kat pwofésyonèl an mwen, é an té ni lajan, mé sé pa on pwoblèm pou lajan-la. Sé pa on pwoblèm, an pé menm mansyoné sa. É enpé dòt ti biten anba sèl a scooter-la. Donk, wè, bay non a'w ankò, sé pou si on moun twouvé dé papyé ka trennen, ou on sakòch, on biten. Alò, non, mwen sé Karim Edom. Dakò? Karim Edom. Dakò, lafanmi. Ok. Ében, fòs é kouraj, tjenbé rèd, é an ka èspéré kè ou rètwouvé papyé, ou rètwouvé scooter-la. Dakò? Mèsi. Bodoum. Ében, vwala, lafanmi, en. An pa menm sav ka pou pé di, en. Pa menm sav ka pou pé di. Bon, alò, nou kay pran dòt apèl. Alò, nou ni dé envité ki an plato avè nou. Alò, zòt kay prézanté zòt, en. Sé pati. An koumansé pa ki? Dwat, gòch? Gòch. A gòch? Ok, ma gauche qui est à droite, que ma droite qui est à gauche. Ann wè, vas-y. Alors, présente-toi, qui es-tu? Ében, bonjou. An pé palé fransé ou kréyòl? Mété'w alèz, jan ou vé. Palé fransé, anglé, èspanyòl, jan ou vé. Ok. Kréyòl, alèz. Mwen pa ba yo pon kou wòch an kréyòl. Jan ou vé, ann wè. Donk, mwen sé Magali, sé kofondatris a Biznes o Péyi, ki sé on média ke nou ka dévlopé asi Instagram, é asi média-lasa, nou ka mèt antreprenè, pèsonalité, tout moun ki ka fè Lagwadloup boujé, ki ka fè Lagwadloup vansé. Mé patikilièman les entrepreneurs et parfois ceux qu'on ne connaît pas, en fait. Dakò. É vou, lafanmi, prézanté'w. Moi, c'est Stéphane. Stéphane, cofondateur de Business au Pays. Donc, on a créé Business au Pays au mois de juin 2020, dans une démarche purement égoïste. Ce qu'on voulait, c'était vraiment avoir des personnalités inspirantes de chez nous. On a fait des recherches, on n'a pas trouvé, donc on l'a créé. Donc voilà, c'est ça. Dakò. Business au Pays. Donk, ola zò yé, si ki platfòm zò yé, si ki sipò ? Instagram. Instagram, Instagram. Nou asi Instagram, nou asi YouTube, nou tibwen asi Facebook. Mé kòm nou sav ke lajénès, sé pito asi Instagram nou yé, é nou menm, nou sé kanmenm dé jenn, donk nou pito si Instagram. Wè. É nou ni dé vidéo ka tounen si YouTube, nou ka éséyé dévlopé asi Facebook. É nou ni osi on sit entènèt ki ka vin, paske ni onlo biten a mèt an plas é nou ka éséyé fè sa. Business au Pays. Business au Pays. Pi fò, Business au Pays. Ében, nou ka pran apèl, nou ka rèvin vit. Allô ? Allô ? Oui, bonsoir. Bonsoir, tu nous appelles d'où ? De Sainte-Rose. Voilà, on t'écoute. Le prénom, excuse-moi. Lovely. Lovely, on t'écoute, vas-y. Alò, an ka kriyé pas an ni on kout gèl a bay. Vas-y. Mé an ka kwè sa sé pou laréjion, lé dépatman. Alò, yo fè enpé travo, yo fè enpé lari. Alò, adan tout, yo fè enpé déviasion. Avan ou ay a Boukan, lè ou vwè ou sòti Lamanten, avan ou ay a Boukan, ou oblijé pasé pa zòn endistriyèl de Jolala. Wè. Tout, tout, tout an lari-la ka krazé vwati a tout moun. Tout an lari-la. Lafanmi, a pa twou, kratè yo ka kriyé sa, pa twou ankò. Kratè. A, man pa konnèt, mé i pwofon. Mé sé sa. Lè on twou pwofon, yo ka kriyé sa on kratè, sa gwo. Kratè. Vwala. Ében vwala. Tout an lari-la, toubòlman, pa ni mwayen pasé la, pa ni mwayen pasé, pa ni mwayen fè ayen. Mé souvan, on lanbilans ka chayé on moun, on moun malad, i oblijé ka soukwé moun-la, soukwé, soukwé moun-la adan vwati. Ou ka konprann sa nòmal, pa menm ni limyè la. Yè swa pasé la, mwen tousèl, pa menm ni limyè. Ja ni tou, mé ou oblijé ralanti, pa ni limyè. Si on moun agrésé mwen la, ka an ka fè? Ou ka konprann kè moun, en, yo ka fè travo anlè on lari, mé nòmalman, zò ni achitèk, zò ni tout kalité biten, zò ka fè travo. Mé avan zò fè travo-la, pouvwa sé moun-la ka rèsté la la, ka fè déviasion pou sé moun-la twouvé yo adan on bon lari. Tout lari-la démonté, yo rafistolé tout sé lari-la. Ou ka konprann sa nòmal an Gwadloup, sa? Avan yo ka ranjé lari, yenki lè prézidan ka vin. É nou, nou pa rété la. Alò, pandan ou an dirèk, voyé on mésaj pou lé zotorité konpétan. Voyé on mésaj ba yo pandan ou an dirèk. Laréjion avè lé dépatman, ranjé lari-la. Ranjé lari-la, vwati an nou ka dépwélé. Ranjé lari-la. Èskè yo konprann? Vwati-la ka? Dépwélé. Vwati-la ka? Dépwélé. Vwati-la ka? I ka dépwélé. Woy, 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 woy. Tout pwèl a vwati-la ka tonbé. Mé mwen menm, on jou pè pou tò mwen, paskè pou amòtisè, menm si ou woulé tou dousman, vwati-la ka fè krikak, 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 sa nòmal, sa? Tout sa moun, gad tout sa moun i ka travay adan zòn endistriyèl. Ah, ah, lafanmi, èskizé mwen koupé'w, èskizé mwen. Atann, lafanmi, lavwati, alo? Ni kratè. Alo? Alo? Wi. Vwati-a pé pa fè krikrak. Ka i ka fè? Krik, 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 krik. Vwati-a ka fè krik, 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 krik. A pa krikrak i ka fè. Krikrak, sé on kabann ka fè sa. Vwati-a ka fè krik, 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 krik. Non, kòman di, en? É fò yo ranjé sé lari-la. Nou sé ti maléré, nou ka achté vwati an nou, nou ka dépwélé sé vwati-la. Sé vré, sé vré. Ou ni rézon, alò, lé dépatman, ka espéré zòt tann mwen, paskè zòt ka véyé Kanal 10. Alò, ranjé lari-la. Dakò. Ében, nou ka rèmèsyé'w, lafanmi. Gwo bizou. Bizou, bye. Ou vwè, sé vré, sé vré, é sé tout koté nou ni pwoblèm, nou ni tèlman pwoblèm, en. Pwoblèm a twou, pwoblèm a limyè, paskè a pa tout moun ki an vwati. É mi sé sa nou ka oubliyé. Ni dé moun ki a pyé. Ni dé moun an Gwadloup ki a pyé, ka maché a pyé, swa ta lèswa ou gran bonè maten. Pa di an di moun ka fè volan, zòt ka konnèt zòt. Zòt ké di, wè, Tchika, li ka di ta lèswa ou tou lè maten, volan yo ka fè. Ah, pa sa an di. Ni dé moun ka maché a pyé. Ni dé moun ka fonksyoné a vélo. Ni dé moun ka fonksyoné a grenna, a mobilèt. A pa tout moun ki ni vwati. É sé sa nou ka oubliyé. Anlo koté pa ni limyè. Anlo koté ni twou, dé kratè pa posib. Nou ka pran lòt apèl. Alo? Wi, alo, bonswa, Ti Kanos. Bonswa, tu nous appelles d'où? Martine de Saint-Claude. On t'écoute, vas-y. Wi, an té ka di'w, Ti Kanos, mon Dieu, sé pa posib sa. An jou, an vwè yo ka monté on ti èskalyé oprè lastasyon Bastè. Wè. Alò, an ka di konsa, manman misyé té mò. Bon, mwen alé rann li an vizit. É an désandan an mwen, an ka di, bon, pasé pa la pou mwen vwè ti désen-la. Awa, Ti Kanos. Zòdi, biten a ji, papyé, tout kochonni, jis a bon ti fèy a radyé, lapli ka tonbé, sa sal, sa malpwòp, sa dézagréyab, Ti Kanos, sé pa posib. Hola, hola, hola. Lastasyon, an monté ti èskalyé pou monté la chèvité, èspozé-la pou mò-la la. Wè. Palè biten-la la, anba sa, mon Dieu, Ti Kanos. An pé pa konprann on lastasyon pou pran bis, an ti rakousi pou monté èskalyé pou pasé an vil, pou di mwen sa sal konsa. Mé ka ou vwè la, ka i té la, di mwen. La, an di pòt a ji, biten a manjé, kochonni, sa. Pa di mwen ou vwè prézèvatif la kanmenm. Wi. A, pa fè atansyon, sa, paskè i... Pa di mwen ou vwè sèlman sa moun-la, ou. Pa di mwen, pa di sa la, mé an di kochonni malpwòp, adan on stasyon, kwa di. Lafanmi, jan ou ka di kochonni malpwòp, ka ki té malpwòp la, fò di nou. Hein? Jan ou ka di kochonni malpwòp, ni on biten té pa nòmal, pa sen la, ka ou vwè la? An di pòt a ji, fèy, i ni pyébwa la, i ni papyé, biten a manjé, ni lé gawa la, ou té pou lastasyon. Adan on vil konsa. A, a, ou pa di tout biten-la, ni on biten ou vwè ki choké'w. An ka santi ni on biten ka ou vwè ki choké'w la. Ou vlé pa di an télé-la, mé an ja vwè ni on biten ki choké'w. Ou touvé on chokèt. Sé zòdi malpwòp-la, pé enmé vwè sa, sé sa ki choké mwen. Ou sèten? Sûr et certain. Ou pa vwè pon sèvyèt ijyénik ka trennen la, pon biten. A pa fè sa, tout sa la, pé. Ni on biten ou vwè la, pon string, pon kilòt, pon biten ka. An di pòt a ji, boutèy a ji, biten a manjé, adan on garouti pou ay pran on bis pou ay baké. Nou pran ti rakousi, lapli ka tonbé la, ou. Ében, dakò. Ében, lafanmi, nou ka voyé dé gwo bizou ba'w. É mèsi pou apèl-la, ou. Dakò, mèsi, Carlos. Kenbé rèd. Bizou. Alò, sé vré, i ni rézon, é sa sé tout koté, mésyé. La Guadeloupe devient une décharge à ciel ouvert. Médam, i pa fè dézi, mé mwen anvwéyé bonmaten-la, fò rèdi. Pa lésé sèvyèt ijyénik a zòt, an pa di tout ijyénik, lé twèl, twèl-la, biten a zòt, kon yo ka di lé zansyen. Twèl-la, en, pa lésé sa trennen nenpòt jan. Ou menm lè zòt ka mété adan sak poubèl, mété adan biten fèmé, en, on gwo pansé pou lé ripè, mésyé. Zòt sav ni chyen an tout koté, zòt ka mèt sa mal maré sa. Sé chyen-la ka chiré sa, sak poubèl-la, sa ka trennen, san a zòt ka trennen tout koté apré sa. Attention, sèmans, mésyé osi. Quand vous allez faire vos petits quelque chose, sèmans a zòt pa lésé atè-la. Ni timoun ka vin jwé, lè ou gadé pandan timoun ka jwé o pak, i ka jwé sèmans. Mé non, mésyé, rèspèkté zòt. Arété polyé péyi-la. Nou ka di nou enmé péyi-la, mé nou menm nou ka tjwé, nou ka sali. Il y a un problème, hein. Il y a un problème d'hygiène, un problème d'hygiène à revoir. La faute est à qui ? Une pensée pour les ripeurs, pour le personnel communal, partout dans chaque ville, qui ramasse, qui balaye, qui biten, mé nou ni pwoblèm. Nou koumansé fouté bòdèl. Pon moun pa di ayen, fò di. Nou ka pran apèl. Oui, allô ? Bonsoir. Oui, bonsoir. Tu nous appelles d'où ? J'appelle de Baie-Mahault. Le prénom ? Elsa. On t'écoute, vas-y. Alors, je crois que c'est la libre antenne, je sais pas, hein. Je voudrais réagir sur quelque chose. En fait, j'habite Baie-Mahault et je constate que les kawilis ne s'arrêtent pas. Par exemple, kan yo ka vwè, par exemple, on moun an bò chimen-la, yo pa ka arété. Ils attendent que tu arrives à l'abribus. Je trouve que c'est pas normal puisque tu vas pour prendre le bus, mais t'es parti un peu tard de chez toi. Et surtout, ce sont les personnes âgées. Donc, je me dis que quand même, les chauffeurs de kawilis devaient être un petit peu indulgents, se dire que, oui, mais la mamie n'a pas eu le temps d'arriver, de arrêter et qu'elle monte en bus là. Tu sais quoi, la famille ? On va faire une émission spéciale avec kawilis. Je crois qu'il faut, parce que là, les chauffeurs sont un petit peu, moi, je les comprends pas. Alors, pou pé mandé, est-ce que peut-être les chauffeurs n'ont pas le droit de s'arrêter en station ? On sait pas. Et problème là ? Oui, je suis d'accord, ça. Attends, je t'explique pourquoi. Et c'est très bien ton appel. Paskè yo bizwen éwopéyanizé on il. Yo bizwen fonksioné kon kontinan adan on il. Sé pa nòmal. Nous avons des spécificités. Nou pé pa fè kon an Frans. Tu comprends ? Tout à fait, je comprends tout à fait. An ké fè on émision si sa. An ké fè on émision si sa paske sé pa nòmal. Sé pa nòmal. Sé pa, an plis de sa, défwa, Chicanos, bis-la ka pasé douvan kaz a'w, ou ka vwè pétèt manmi-la anba téras-la, i ka fè kò-la sin, i pa ka arété. Et je me dis que ce sont nous les usagers qui font vivre les chauffeurs, il faut pas qu'ils oublient. Parce que tant qu'il y a des passagers, ok, vous avez votre salaire, mais admettons qu'il y a pas beaucoup d'usagers. Alò, kè ki fèt la aprézan, yo ka fèmé lign-lasa. Dakò. Les chauffeurs ne se rendent pas encore compte de ça. Lafanmi, enkyèt pa, simenn-la menm nou kay fè émision-la. Si a pa simenn-lasa, simenn pwochèn. Ok, y a pas de problème. C'est noté. Boum. Ok. Alors maintenant, on a pris des appels. On va rester un moment sans prendre d'appels parce qu'ils sont avec nous. Ils sont arrivés de Paris. Vous étiez à Paris, c'est ça ? C'est ça, oui. À Paris, maintenant, ils se sont réinstallés en Guadeloupe, hein. Rèsté non-la, Business o Péyi, chèché yo si Instagram. Instagramé yo, aboné zòt. Ba yo fòs-la, sé jénès a péyi-la. Yo kay prézanté yo, pa kay palé ankò, kay lésé émision-an an men a yo, Jordan. Ok, sé ke eux, ok, zòt ka prézanté zòt, zòt ka pasé le relais, paske sé sa osi, sa va transmettre aux jeunes. C'est parti. Ki moun ka palé ? Ki mèt lémision ? Le bon Dieu a dit que c'est toi qui vas me remplacer. C'est parti. Présentez-vous. C'est à zòt. Annou alé. Donc, comme je disais, donc Business au Pays, c'est un concept qu'on a lancé l'année dernière. Donc, le but, c'était vraiment de mettre en avant déjà les entrepreneurs parce que, du coup, on avait remarqué que ça manquait, en fait. Les entrepreneurs avaient besoin de visibilité, mais on les connaissait pas, on savait pas où les trouver, on savait pas ce qu'ils faisaient. Et on s'est dit que ça aurait été bien d'avoir un compte Instagram où là, on peut tous les retrouver. É konsa, si yo ni on ti biten, on ti biznis yo ka lansé, yo ka chèché pétèt osi on èd pou yo avansé, ében, nou, nou ké mèt yo an avan asi Business au Pays. Donc voilà, donc la démarche, elle est simple, elle était simple de base. Donc on a commencé à Paris, donc en juin 2020. On savait pas que ça allait prendre autant d'ampleur. On savait pas que les gens avaient la même vision et on a été choqués de voir et heureux de voir que beaucoup de personnes partagent cette vision-là et qu'on est en train de remplir un besoin. Aujourd'hui, grâce à Business au Pays, on a pu rencontrer énormément de personnes, énormément d'entrepreneurs, énormément de personnalités. La preuve, aujourd'hui, on est sur Canal 10. Donc, on a pu rencontrer Chris, Missy Sadik, Brother Jimmy, Tony Jazz. Aujourd'hui, on est en partenariat avec un autre média aussi qui fait à peu près le même travail que nous, mais dans une autre dynamique. Bay non, bay non, sé la télé. Tu fais quoi ? Tu fais quoi ? Voilà, nou la lanmou, bay non a yo, bay non a yo. Suivez-les sur Instagram, Tu fais quoi ? On a rencontré aussi carrétropical.fr qui fait un travail formidable avec son jeu Fon Lespri Koko, mais qui va développer beaucoup d'autres choses encore. Dernièrement, on était au Nid Créole qui nous a ouvert ses portes. On a fait beaucoup de contenu chez elle. Donc, le Nid Créole, c'est à Sainte-Anne. On était chez elle. On a rencontré Jenny du Banana Cottage, qui a un superbe cottage au Gosier. Donc, on a passé un petit week-end chez elle. On y va encore normalement le mois prochain. Et il y a plein, plein d'autres entrepreneurs que vous pouvez découvrir sur Business au Pays. Et ça montre aussi que on peut entreprendre, que tout le monde peut entreprendre, tout le monde a une passion, tout le monde a quelque chose. On vous demande pas d'entreprendre pour créer des empires, mais entreprenez pour faire votre petit truc, votre petit business à côté. Et puis après, si vous voulez aller plus loin, eh ben, c'est bon pour vous. Alò, an kay rèvin, an kay rèvin, paske bon, voilà, faut toujours expliquer, parce que bon, nous, en Guadeloupe, les gens sont toujours à poser des questions. Pourquoi ils n'ont pas de masque sur le plateau ? Parce qu'on est très loin. Hein ? Mets le plateau pour moi, parce qu'on est très loin. Zò ka vwè yo la, pou an pé ay wè yo, fò lévé mwen, déplasé mwen. On est loin. On a au moins combien de distance de sécurité ? Nou pa yonn ora lòt. Voilà. Dakò ? É nou vin avè mas-la. Nou vin avè mas-la, la. Voilà. Tout est respecté. Bon, bref. Alors pourquoi, voilà. Alors pourquoi zò désidé on jou, ében, pati de la France é rètounen an Gwadloup ? Ka ki pasé ? Ében, apré 10 an an Frans, an ka pansé nou té bizwen rantré an péyi an nou osi. A chak fwa ou ka vin an vakans, ou ka pwofité, ben ou ka vwè péyi-la ka chanjé, ben i ka chanjé san vou. É lè ou ka vin, ou ka santi'w vou menm ankò touris an pwòp péyi a'w. Ça fait combien de temps que tu étais là-bas ? Ben, 10 ans, presque 11 ans, en fait, hein. Poukwa ou pati anba la ? Les études, c'est toujours ça, c'est toujours ça qui fait qu'on part, en fait. Donk, raconte-nous ton histoire. Alò, mon histoire. Alò, après le bac, attendez, donc après le bac, j'ai voulu faire des études. Il y avait pas cette filière-là en Guadeloupe. Donc je suis partie. J'ai fait mes études, j'ai commencé à travailler, j'ai eu des enfants, je me suis installée. Jordan, sa la koupé, mé gwo plan sur elle, Jordan, c'est elle. Ouais, pas moi, elle. Gwo plan sur elle. Serré. Boudoum, carré Jordan, vas-y. Donc voilà, après les études, j'ai travaillé, puis j'ai eu des enfants, j'ai commencé à fonder mon foyer là-bas. Et une fois que t'es installé, t'as ta petite paye, t'as ton petit confort, tu es bien, tu es tranquille. Donc tu penses pas à revenir. Mais quand tu viens en vacances et que tu vois que les choses changent, tu vois tes parents qui vieillissent aussi, tu vois, yo pa immortels. Alors, à un moment donné, t'as envie de rentrer. Et des fois, tu as des idées, t'as une vision aussi pour ton pays. En tout cas, moi, c'est mon cas. Je sais qu'il fallait que j'entreprenne et c'était mieux pour moi d'entreprendre ici qu'ailleurs, en fait. Attention, petite question. C'est quoi ta vision pour le pays ? Ma vision, en fait, je pense que pendant longtemps, on est resté à attendre que les gens fassent pour nous. On est resté un peu là. On faisait un petit peu, mais nou on ti jan ka tchoké, nou on ti jan pè. Ma vision, en fait, c'est que les personnes qui ont des idées, qu'ils puissent avoir des lieux, qu'ils puissent avoir un accompagnement pour mettre en place leur idée. Et qu'on les suive et qu'on les aide, en fait. Pour moi, la Guadeloupe de demain, c'est pas une Guadeloupe où moun enmé di, ouais, moun ka jalou, ka véyé vit. Alors, pour moi, c'est pas ma vision, tu vois. C'est vraiment, il y aura de l'entraide, il y aura du travail commun et vraiment qu'on soit beaucoup plus communautaire, en fait. En vrai, c'est ça, tu vois. Comment tu vois la Guadeloupe à présent ? La Guadeloupe dans, parce que Jordan ka fè pub, sa mélé mwen. Comment tu vois la Guadeloupe dans 2 ans, 3 ans ? Dans 2 ans, 3 ans, déjà, je pense qu'il y aura un grand chamboulement social et économique parce qu'avec la crise du Covid qu'on vient de vivre là, biten-la kay rèd dans un an ou deux. Sa, an konvenki ke sa pa kay senp ba pon moun. Mé à mon avis, dèyè tout biten bòdélay ka atann nou la, kay ni onlo bèl biten ké vin. Boudoum. Télévizion pa maché san piblisité, apré la pub nou ka rètouné. Rèkonèkté zòt paskè nou èvè Biznis o Péyi. Lanmou! Boudoum people, ében nou dè rètou èvè Biznis o Péyi. Alors la famille, on revient à toi ou à toi ? De toute façon, l'un va pas sans l'autre, hein. L'un va pas sans l'autre. Alò, zòt désidé rètouné an péyi-la. Oui, et en plus, quand t'as des enfants, c'est, enfin, notre vision, c'était vraiment que nos enfants aussi grandissent ici et qu'ils aient la même vie que nous, on a eue. Moi, je suis née en Guadeloupe, j'ai toujours vécu en Guadeloupe. Je suis partie à 18 ans, j'avais envie un peu que mes enfants aient ce cadre de vie que tu peux pas forcément leur offrir quand t'es en France. C'est-à-dire, développe sur ça, c'est très important. C'est-à-dire que tu vis dans un appartement. Oui, j'avais un appartement avec balcon. C'était dans une petite ville calme, mais j'avais envie que mes enfants aillent courir dans la savane, ke yo vwè bèf, ke yo vwè pyé zaboka, ke yo konnèt tout fwi a péyi a yo, ke yo vwè papi é manmi. C'est un cadre, en fait. Quand t'es un peu tout seul, menm si ou ni tibwen fanmi, ou pé ké ni tonton, tati, kouzen, kouzin, mé a pa menm biten-la ke lè ou pa ni. Donk, sa ou ka di nou, viv an Frans é viv an Gwadloup, ça n'a rien à voir. Rien à voir. Le cadre. Le cadre. Zòt tann sa, sé enpòtan. Le cadre, ça se paye. Sé menm biten si ou ay achté on ti ponch, ében, bò lari-la, ou si ou ay achté la Marina, yo ké di'w sé pa le menm pri. Lè ou ké di poukwa sé pa le menm pri, yo ké fè'w konprann le cadre. Le cadre. Parce que là, ici, en Guadeloupe, on est dans un paradis, en Martinique, dans toute la Caraïbe. Et c'est ce qu'on appelle le vrai luxe. Le luxe naturel, pas le luxe artificiel. Mé nou té enmé ni le luxe, mé avè dlo, paskè nou ka konstaté osi ke ni dé twa disfonksyònman ka déranjé nou. Donk sé vré, nou ni le cadre de vie, le cadre est beau. Mais ça fait pas oublier que ni kanmenm dé biten an péyi-la ka on jan. Mé poukwa nou pa ni dlo ? Mé sé moun-la i pran lajan-la, sé té byen ke yo vin sizé la. Non, mé non, mé nou palé dè sé moun-la. Fò nou palé dè nou. Poukwa, antan ke jenn, nou ka pansé ke nou pa ni dlo ? Ka nou pé fè ? Ka nou pé fè ? Sa sé on bòn kèsyon ke ou ka pozé. Mwen, an ka pansé nou pou yonn pa ni répons-la, paskè... Paskè an Frans, sa pa ka rivé. Zòt ki rété an Frans, sa pa ka rivé, wè, pa ni dlo. Ah non, an pò jen vwè sa. É si pa ni, yo ké avèti'w ke tel jour à telle heure, dans un fragment de temps la, pé ké ni dlo, ben, isidan. Zòt ki té an Frans, èske lè pa ni dlo an Gwadloup, zòt ka tann sa an Frans ? Asi Kanal 10. Asi Kanal 10. Wi, asi Kanal 10. Mé apa Kanal 10. Paskè la, nou té ka vwè tous ces jours-ci, la Guadeloupe, la Martinique, c'était les stars de la France. Tout le monde parlait dans les médias, les 20 heures, dans bouk, la Guadeloupe, la Martinique, la Guadeloupe, la Martinique. Tout moun té ka palé. Mé èske ou té ka tann yo palé dè konsa, la Gwadloup, la Matinik, pou ban mwen dlo ? Mé yo pa palé dè pon pwoblèm. Yo pa palé dè pon pwoblèm isidan. Sa yo vé, sé Mé atann, mé atann, adan lé média nasional, es pa ni pon Antiyé ka pézé dan lé média nasional pou palé dé pwoblem ki ni, pa ni pon Antiyé ki ni on pwa? Pa asé. Sé sa ka mandé mwen. Pami lé Antiyé ki ka rété an Frans la, pa ni pon Antiyé ki ni on pwa, ki pé ay dan lé média nasional, ki pé ay di wi, mé an Gwadloup, nou ni on pwoblem. Mé ni dé ou twa ki ka palé kanmenm. Non, mé nou ka palé dè dlo, nou, si dlo. Wi, wi. Es zot atann, adan média, kèlkeswa lé chèn zot ka gadé zot an Frans, ke on moun palé dè dlo, palé dè klòdékòn, palé dè pwoblem ke nou ni an péyi-la? Ah, mé yo pa ba'w tribin pou palé dè sa, tout fason. Yo pa ouvè pon pòt ba'w pou palé dè sa. Sé si konsi yo ba'w on kout kaméra, ou ké voyé sa, dé moun, dé artis kon, an ka di Kalash, pétet Meryl, ou sé moun-la. Big up, big up! Lè yo ni on ti moman dè vidéo, dè télé, yo ké lagé sa konsa pou di, bon, nou ka ba zot bon mizik, mé nou ni pwoblem anba-la osi. Mé yo pa ba'w pon tribin pou pé sa èksprimé sa é di, wè, vwala, nou ni on pwoblem, fò nou rézoud sa, et cetera. Kijan nou ka fè, ki solision pou nou fè pou nou rézoud sa? Donk, sa bien konprann, yo pa ba Lézantiy plas a'y dan le panel audiovisuel français, lé média fransé pa ba Lézantiy plas a yo, kwa. La kominoté dé DOM-TOM, sé sa? Mé bien sûr que non. Bien sûr que non. Mé té ni on chèn outre-mer. Asi, ola i yé, ola i yé, ka yo fè èvè'y? Donk sé pou di'w ke nou pa réprézanté. Mé an menm tan, nou pa kay babyé èvè yo paske nou pa réprézanté. Mé kijan nou pa kay babyé èvè yo? Lé gars, atann, non, pa dakò. Faut savoir que on paye la redevance audiovisuelle. Ouais. Pour ceux qui ne savent pas, la redevance, pa egzanp, nou Kanal 10, nou pa ka touché pon lajan. Fo bien sé moun-la sav sa. La redevance audiovisuelle rentre pour les médias de l'État. Donk, sa vé di ke tout moun ka péyé la redevance audiovisuelle ka péyé sé média-lasa. Wè. Paske si enpo a'w, lè yo pran redevance audiovisuelle, en, paske nou sé on télé privé, nou. Nou pa, en, sa vé di ke lè ou ka péyé redevance audiovisuelle a'w, sé sé média-lasa ke ou ka péyé. Mé an ni on kestion. Vas-y. Poukwa dot média pa fè sa zot ka fè? Alò, la, an pé pa di'w, en. Ében, sé sa, mwen té préféré, olié nou mandé. Non, paske lè ou sé biten a Léta osi, fo ou konprann. Wè. Ou pé pa télé a Léta é konbat Léta, en. Ah, sé sa. Non, mé fo ou konprann sa, sa lojik. Sa lojik. Ben wi, sa lojik. Si ou sé télé a Léta, ou la pou pé sèvi Léta. Voilà. Mé poukwa nou pa, dans ce cas, poukwa nou pa réprézantan télé a Léta? Paske nou ka fè pati, nou ka fè pati de, mé nou ka fè pati de tout sa. Mé a jarèt di'w li, lafanmi, ou sòti di, il y avait une chaîne, elle est où? Mais c'est dommage. Cette chaîne-là, qu'est-ce qu'elle montrait? Zot ki té an Frans, qu'est-ce qu'on montrait sur cette chaîne-là? Té ni Échappées Belles, té ni dé konsè sou la Karayib, lé zil. Non, mé pli enpòtan, non, pa di. Yo ka montré le paradis. On te montrait le journal de Guadeloupe, de Martinique et de Guyane, non? Oui, oui. Ouais, ouais, ouais. Donc, dans le journal, on voit ce qui se passe. Un peu. Un peu. Un peu. Mais on voit quand même. Petit peu. Donc, quand t'as plus cette chaîne-là, eh ben, tu vois plus. Ah. Bon, a pa mwen ki di, hein, c'est moi, je suis... Eh ben, tu vois moins. Tu vois beaucoup moins. Donc, tu vois moins. Mais tu vois pas. Tu vois un petit peu. Piske si an moun ki pa dé Zantiy pa konnet ola pou gadé, ében, i pa ka vwè ka ka pasé. Mwen, an ka konstaté on biten, pa egzanp, an ka posté onlo biten asi Instagram, lè konsi ni dé biten ka fet, an ka posté asi Instagram, an ka èspliké sa an ka vwè. É ni dé moun ki anba la, yo pa okouran, yo ka di, ah, mais qu'est-ce qui s'est passé? Tu sais pourquoi? Hein? Dis-moi. Pou an ka di on biten la, mé onlo moun ké dési, mé es fo di, c'est la vérité, hein? Fo di vérité. Il y a que 45% de la population qui utilise Internet. Ah. Mé an menm tan, yo pa ni rézo. Non, mé a pa kon Gwadloup, hein. An ka palé an Frans. De façon générale? Oui, parce qu'il faut pas oublier, il y a plus de seniors que de jeunes. Effectivement. Kom nou jenn, nou ka vwè ki lé jenn, ouais, c'est ça. Mais il y a longtemps plus de seniors que de jeunes. Kon la, ni on paket senior ka gadé. Bisous, bisous mes loulous, bisous mes chéris, bisous granman. Bisous granman. Ayo la dèyè télé, ayo ka gadé. On prend un appel, on revient. Allô? Allô? Oui, bonsoir. Bonsoir, tu nous appelles d'où? De la France. La France, c'est où la France? C'est quel? 77 Pontault-Combault. Yes, la famille. Le prénom? Sophia. Il est quelle heure près de toi en ce moment? Là, il est 23h38. Exactement, c'est vrai. Voilà. Allez, vas-y, on t'écoute. Alors, ben, en fait, c'était plutôt un appel de soutien. D'accord, vas-y. Pour une amie dont la fille souffre d'un gliome, donc une tumeur cérébrale. Waouh. Une petite fille de 6 ans. Et donc, du coup, j'ai décidé de passer ce soir, bah, pour demander un peu à toute la Guadeloupe de la soutenir, puisque c'est une Guadeloupéenne. Et franchement, je suis touchée depuis qu'elle m'a annoncé cette nouvelle, que on ne sait pas en fait comment ça va se finir, cette histoire, mais c'est inopérable. Oui. Voilà, donc pour pouvoir la soutenir, elle a créé une association qui s'appelle Amour et Espérance pour Wonder Lily. Donc je t'ai envoyé aussi en aparté, donc tous les petits détails. Alors, tu m'as envoyé ça sur quoi ? Sur Facebook. D'accord. Donc tu le verras. Tu as laissé ton numéro et tout ? Je vais te le laisser, il n'y a pas de problème. Donc, ouais, parce que tu sais, j'ai énormément de messages. J'arrive pas, et je m'excuse aussi envers toutes les personnes qui m'envoient des messages. Mais on m'envoie beaucoup de messages sur Facebook, sur Messenger, sur WhatsApp. Des fois, j'ai pas le temps de lire tous les messages, ils sont vraiment nombreux. Mais envoie-moi tout ton numéro et tout pour qu'on puisse faire un vrai truc, quoi. D'accord ? Allô ? C'était vraiment pour mobiliser tout le monde. D'accord. Parce que c'est vrai que ça nous touche. Et sa mère notamment, son père forcément. Et voilà, c'est une petite fille qui est pleine de vie. Et en fait, grâce à l'aide de tout le monde, ben, du coup, on pourra essayer de réaliser ses rêves. Donc, au mieux qu'on peut. Donc voilà, donc n'oubliez pas et essayez d'aller sur Elo Association Amour Espérance pour Wonder Lily. Donc, elle s'appelle Amélie. D'accord. Mais on reste en contact et on va organiser une émission, d'accord ? Pas de problème. Gros bisous. Bonne soirée à tout le monde et à la Guadeloupe. Merci. Eh ben, force, hein, c'est vrai, il y a tellement de trucs. Donc, alors, quand je disais que c'est vrai parce que, bon, ça réagit, c'est l'émission interactive. C'est pas tous les seniors qui n'utilisent pas Internet. C'est comme si c'est aussi, pas tous les jeunes qui n'utilisent pas Internet. Mais faut savoir, c'est la réalité. On prend l'exemple de la Guadeloupe. Est-ce que vous voyez le nombre de centenaires qu'on va fêter tous les jours à Canal 10 ? Vous voyez ? Chaque semaine, on va chez des gens qui ont 102 ans, 105 ans. Vous voyez ça ou pas ? Oui. Hein ? Donc ça veut dire tous ces gens, on parle même pas de ceux qui ont 90, qui ont... Vous voyez ? Il y a beaucoup, et ça, c'est notre richesse. C'est pour ça, tout le temps, je dis à la population, allez voir les grands-mamans, allez voir les grands-papas, parce que yo la. Yo la. Yo la. É sa sé an fòs. Mé fò nou konprann la réalité. Défwa, kan nou jenn, nou ka konprann ke sé nou ki pli nonbré. Non, c'est faux. C'est faux. Nous ne sommes pas les plus nombreux. Ça se voit bien dans les élections. La vérité, voilà. C'est ça. Aux élections, ou ka vwè ke bon, lè ou konprann ke ou té ni fòs, ke tout moun, nou ka vwè, non, paske bon, sé jou-lasa, ou ka vwè dé manmi, lontan ou pa té vwè yo, mé yo kay voté. Ou ka di, oh, i la toujou la, mé wi, ben, yo la. Ouais. Il y a un appel ? Ok, on prend un appel et après on prend plus d'appels parce qu'on va finir avec vous, ok ? Allô ? Ok. Ok, merci. Allô, allô, allô ? Allô, bonsoir. Bonsoir, tu nous appelles d'où ? Bah, de France, pareil, je suis dans la Drôme. D'accord. Donc, moi, je voulais intervenir par rapport à ce que vous disiez sur, bah, les chaînes qui ne nous représentent pas du tout. Et bon, moi, je suis une amatrice de films Nollywood, an ka gadé film nigérien. Et c'est vrai, an ka pousé réflexion mwen pli lwen, an ka di, mé nou pa kapab de fè sa. Nou kapab. Mais si, ansanm nou kapab. Il y a une amie qui me dit, mais ni bon film haïtien aussi, menm biten, an ka di, mé lafanmi, ou sav an biten, an ka ba'w eksklizivité. An ni an film an ka fè, rété konèkté. Ou kay vwè sa. Ah bah. Eh ben voilà, mé fò nou ni pwòp film an nou. Mé an di'w nou kay fè, lafanmi, an ka ba'w sa an eksklizivité. Nou ni maw. Guadelihoude. Oh. Nou ni an platfòm de stream. Hein ? Guadelihoude, lafanmi. Kaléidoscope TV. Y a pas de problème, même si c'est figurant, kriyé mwen. Mé nou cho, lajan nou pò ni, an pa manti, an ka ba'w dé biten eksklizif. Nou adan dé réinyon sé jou-la, nou ja ni sénaryo, tout biten, mé ka manké lajan. Mé nou ka kolé, nou pa enkyété, nou kay fè an film malad. Mèsi. Paske vi an nou menm jan an film Gwadloup. Vi an nou menm jan film. Ouais. Non, mais tu as raison, c'est vrai. Non, mais je te jure, tu appelles, je sais pas si c'est Dieu qui te fait appeler, mais tous ces jours-ci, je suis dans des réunions, on parle, tout le monde chaud, tout le monde, parce qu'on a des super, franchement, je dis un truc, on a des super techniciens dans l'audiovisuel, on a des super, nou ni dé moun ki sé dé aktè, an pé pa bay dé non paske zòt ké suiv ke yo an film la. Nou ni dé moun yo ja dé aktè, vrèman. Lè ou gadé feeling a yo menm, ou ka santi konsi yo sòti adan an film. Sa vé di ke ou pa menm oblijé bay, yo ja aktè, nou ni dé boug ki ja aktè, nou ni dé fanm ki ja aktris. Mé yo pa menm sav sa. Sa di talan a yo la, mé talan a yo ka, voilà. Nou ni anpil talan Gwadloup. Enki sa nou ni, talantié. Ében, vwala. Sé paske yo ka toufé nou ki fè ke Gwadloup-la ka tounen konsa. Mé si moun ka ban nou chans an nou, zò ké vwè ki biten nou ka fè. Sé sa. Sé vré. Et tu sais, c'est vrai, hein, tu sais, franchement, il manque des films. Parce que je vais vous dire un truc, j'ai participé à Siméon, j'étais tout petit, j'oublie pas. D'ailleurs, je pense que c'est ce film-là qui m'a commencé à me donner de, ouais, envie, parce que je me rappelle quand on m'a dit, ouais, Siméon, biten, quand ça va venir, biten, j'étais à l'école, ouais, mais il faut venir participer dans le film. J'étais excité. Parce que j'étais tout petit, tu vois. Mais c'est ça. Kon la, lè-la, tout moun ka gadé Siméon, ka di, o la chik-la té yé. Sé sa. Ah, dakò. A pa lè-la lontan la. Ou mwen, non, mais oui, mais c'est ça. Il nous faut des films. Parce que on a des décors magnifiques en Guadeloupe qu'on n'utilise pas. Normalement, je vous le dis, c'est manque de moyens. Normalement, j'aurais dû faire une émission anba riviè, pandan riviè-la, émisyon ka fèt, téléfòn ka soné. Mais on a tout ce qu'il faut, des sites incroyables, des plages incroyables, une faune et une flore incroyables. On a tout ce qu'il faut en Guadeloupe, des belles femmes. Les fleurs du paradis, oh là là. Eh oui, mesdames aussi, on a des beaux hommes. Oui, oui, pa kòlè, pa kòlè. Dépi ou di bèl fanm, sé madanm-lan ka di, ouais, pourquoi toujours des femmes ? Est-ce que c'est vrai ? On a des belles femmes. Nou pa di sa two fò. Sé sa. Nou pa di sa two fò paske sinon yo ké vin pran yo. Bon, la famille, on te remercie pour ton appel. Ok. Gros bisous. Bon, alors, on va développer sur Business au pays. Donk, zò désidé, nou ka rantré an péyi-la pou aksioné é osi pou ba timoun an nou an kad de vi. Bien sûr. Il faut porter sa pierre à l'édifice. Exactement. Donc c'est peut-être une façon, c'est peut-être rien, c'est pas beaucoup, mais nous, c'est comme ça qu'on s'est dit que on pouvait aider. Comme là, elle a parlé, l'auditrice qui a appelé, elle disait qu'elle voulait voir plus de films ou de séries. Ben, par exemple, grâce à Business au Pays, on a découvert une Guadeloupéenne qui vit à Trinidad, qui a lancé un concept de télé, de streaming en fait, un petit peu comme, nou pé nonmen non a yo, mé ni dòt ka fè sa. Mé la, nou pé nonmen non, nou pa... Ben, comme Netflix, mais là, c'est un Netflix afro-caribéen, et là, tu retrouves des films afro-caribéens. Donk, biten ka sanm nou. Et ça s'appelle Kaléidoscope TV. Mé mwen ka di zòt osi, fò nou ni biten an nou menm. Ki vé di biten a la Gwadloup, a la Matinik, biten an nou. Paske sa trè enpòtan pou ke jénès an nou ka rètwouvé yo. Tu vois, an ka èspliké on biten ki senp, hein. É an ka big up Kanadis, paske défwa, je me dis, si cette télé n'existait pas. Zò ja pansé kèsyon-lasa ? Zò ja réfléchi a kèsyon-lasa ? Si cette télé Kanadis n'existait pas. Réfléchi. Poukwa nou menm an nou, nou pa valorizé sa ki tan nou ? Zò ni on télé ki ka ba zòt lé mwayen d'èksprimé zòt. On télé ki ka réprézanté tout lé kominoté. Isidan, ni diféran émisyon ki ka réprézanté tout lé kominoté ke ou ka rètwouvé an péyi-la. Zò ni on télé ki difizé asi lé box an Frans. Je sais pas. Mé menm pou pé suiv télé-la si Instagram, sé on pwoblèm. Menm pou suiv télé-la si Facebook, sé on pwoblèm. Poukwa zò pa fyè suiv télé-la é zò fyè suiv ta Léta ? Apré, zò ka di, wè, ki biten Léta. Zò ka suiv ta Léta-la. Zò ka suiv li byen, manman. É poukwa zò pa suiv tala ? Dé Gwadloupéyen kon zòt. Dé Matiniké, paske ni Gwadloupéyen, ni Matiniké osi an télé-la, hein. Nou ka big up yo. Dé timoun a la Karayib kon zòt ka goumen pou éséyé ba zòt le meilleur de yo menm. Poukwa zò pa sipòté yo ? Poukwa zò pé pa mèt on j'aime si Facebook-la ? Poukwa zò pé pa mèt on j'aime si Instagram-la ? Poukwa ? Mwen, an sòti GTV, an fè TV, apré sa, Télé Antilles, big up à Jean-François Soler à Paris, an vin Kanadis. Mé poukwa nou pa éséyé mennen Kanadis ankò pi lwen ? Gay Antiyé ki Ozantiy, mé Antiyé ki an Frans é ki dans le monde. Poukwa nou pa fè on sèl sanblé ? Mé non. Omyé ke nou menm valorizé nou menm an nou, nou ka ri nou, nou ka kritiké nou, nou ka hay nou. Non ? Mé si télé-lasa pa té la. Mé si zò pa soutni, on jou i pé la, pétèt. Eh ouais. Paske sé vré qu'il y a les réseaux sociaux, mé mwen pé di zot sa, j'ai subi dernièrement ce qu'on appelle la censure sur les réseaux sociaux. É sé lè yo sansiré'w, yo fèmé kont a'w, ou ka rann vou kont ke ou pa ni ayen. Tan kont a'w la, ou ka vwè i ka pété, mé lè yo fèmé'y, sé fini. Enben, mwen, yo sansiré mwen si Instagram, an pé di zot, kè la di mwen, po, sé fini, a. Yo libéré mwen la, mé la, an semi-liberté d'Instagram, mé yo ka bloké mwen an jan biten, yo ba mwen biten la. Hein ? Voilà. Parce que les réseaux sociaux, ça nous appartient pas. Lè ou vwè Facebook ni mawè èvè'w, koupé'w, ou fini. Lè ou vwè Instagram ni mawè èvè'w, koupé'w, ou fini. Lè YouTube ni mawè èvè'w, ou fini. Et on le voit, ce qui se passe. Tous les réseaux sociaux sont, dépi ou palé, ou di on biten, yo bloké'w. Antan k'Antiyé, an pa di zot ba Kanal 10 lajan, mé zot té pé ba'y on j'aime, zot té pé suiv li. Nòmalman, télé kon Kanal 10 té ni 1 milyon dè moun ka suiv li. Bon, a 1 milyon two fò kanmenm. Mé omwen 500 000, non, omwen 200 000. Omwen, non, konbyen moun, an pa sav konbyen moun ki ni, mé, wè, pou mwen, jan, ni konbyen sou Facebook ? Omwen, fò nou té omwen, alé, 500 000. Paske sé té on fòs. Kisa zot ka pansé dè sa, Kazila ? Kisa zot ka pansé ? Pèsonèlman, wi, an ka pansé ke sa té bèl. Mé kon an ka di, biten-la ka chanjé alè. Sé mantalité-la ka chanjé. Moun koumansé konprann ke fò nou travay ansanm, ke fò nou vansé ansanm. Donk la, sé fò nou kontinyé véyikilé sa. Fò kontinyé osi di sa ou ka di la, fò kontinyé palé, paske konsi sa yo ka di nou, sé ke konba-la, sé koumansé i ka koumansé alè. Donk la, nou an débi a konba-la. Donk la, sé kontinyé palé, kontinyé mèt énèji pou fè sé moun-la konprann ke fò nou travay ansanm. Alò, mi chif-la. É fè sa monté. 160 000, sé sa ? 160 000. C'est le début. Nou a 400 000 moun an Gwadloup. Lè zot bizwen pléré penn a zot, sé si Kanal 10 zot ka vin. Lè zot bizwen fòs, sé si Kanal 10 zot ka vin. Non ? Lè zot ni on pwoblèm avèk X, Y, sé si Kanal 10 zot ka vin. Non ? Pa sav, en. A pa télé an mwen, a pa Babyé pou mwen, a pa télé an mwen. An pa di zot suiv mwen Chicanos. Suiv télé-la, ba télé-la on fòs. Dakò. Nou va rèvin a zot, lafanmi. Alò, Business O Péyi, comment vous contacter ? Sur Instagram. Donc, pour le moment, c'est sur Instagram. Business O Péyi, vous allez sur Instagram, vous nous suivez sur Instagram. Sur Facebook aussi, on est présent sur Facebook. Vous pouvez déjà vous abonner à la chaîne YouTube de Business O Péyi parce qu'il y a beaucoup de choses qui arrivent. On a rencontré beaucoup d'entrepreneurs, on a beaucoup de vidéos qui vont sortir là de octobre jusqu'à la fin de l'année et l'année 2022. Donc, il y a beaucoup, beaucoup de choses qui vont s'enchaîner. Vous pouvez aussi nous suivre tous les dimanches. On fait une live libre antenne le dimanche sur Instagram. On vous donne la parole avec les amis Tu fais quoi et Carré Tropical. Tous les dimanches, on a un thème différent qui change et on vous donne la parole pour ce thème. Donc, suivez-nous sur Instagram, dans la story. C'est vous qui votez pour le thème du dimanche. Bon, nou ka vwè lé foto, en, la ka aparèt. Donk, sé tou lé dimanch a kèl è ? Tous les dimanches, c'est soit 8 heures, soit 10 heures, c'est le public qui choisit. Bodo, ki objèktif a zòt, rèv a zòt ? Paskè nou pa palé dè rèv ankò, sé objèktif. Objectif, ouais. Alò, ki objèktif a zòt ? L'objectif, on va dire pour moi, ma vision de Business O Péyi, c'est de pouvoir laisser une trace de toutes les personnes qui ont, on va dire, marqué nos îles et territoires sur les réseaux sociaux et sur Internet. Parce que quand tu tapes sur Google personnalité Guadeloupe, ou pa ka trouvé prèsk pon moun. Tandis que si tu tapes personnalité star aux États-Unis, en France, en Chine, ou ka trouvé on pakèt moun. Mais dans les îles, ou pa ka trouvé pon moun. Pou trouvé on biografi si Jacob Desvarieux ou on dòt moun, sé on galè. Donk, nòmalman, lè ou tapé Jacob Desvarieux, fò ou ka ni on pakèt biten ka rakonté istwa a Jacob Desvarieux. Fò ou ni on pakèt biten ka rakonté istwa a Kassav. Fò ou ni on pakèt biten ka rakonté menm ta moun a jòdla, Kalash, et cetera. Mé nou pa ni sa. Donk, alè-la, bi an nou, sé dè fè sa. Mi présyon a émisyon-la, la réalité sa fè spésyo. Mèsi a Cédric Le Périgueux. Vwala, Mimi. Mimi. Fap, pap, pap, pap! Milyon moun ki konèkté ka gadé. Nou pa palé d'entènèt, nou ka palé de médiamétrie, le CSA la. Là, on est dans la vraie cour, le CSA. Alors, message pour Chicanos. J'ai écrit une série guadeloupéenne. Aïe. La première saison est toute faite. Si besoin de renseignements, n'hésitez pas. À bientôt. J'espère, Cédric. Tu vois, j'ai lu ton message. T'inquiète pas. Je vais te contacter. Laisse-moi ton numéro de téléphone ou ton mail. É nou kay travay, sé sa. Mi sé sa ka mandé zòt. Annou konnèt nou pou nou fonksyoné. Paskè ni on pakèt Antiyé ki an plas. Mé sé vré kè ni dé Antiyé ki dégouté dé Zantiy. Ni dé Antiyé, yo fè tèlman biten kè yo vé pa tann palé dé Zantiy. Paskè Antiyé a fè yo tèlman mal. Mé la, nou la pou pé déplasé lézénèji, pou rèkréyé on lòt kominoté. Vwala. Avèk séla ki vé la. Mé fò nou konprann. Fò nou konprann. Fò k'on jwé an Lig dé Chanpyon. La Ligue des Champions, c'est quoi ? Eh ben, c'est un média. Un média qui passe au CSA, un média qui passe de la Caraïbe à la métropole. Parce que là, pendant que nous sommes là, nous sommes en diffusion nationale. Zòt ka rivé konprann ka sa vé di ? Sa vé di k'alè-la, pandan an ka palé, ni dé moun an Frans, si télé a yo, nou pa palé entènèt. Dèmen ni on bèg entènèt, mé yo ka gadé nou. Ni dé moun an Frans, si télé a yo, yo ka gadé nou la, pap. Yo la, yo siza kaz a yo, ou anba on kwèt, yo ka gadé nou. Ça, c'est une force. Parce que demain, tu montes au CSA. Le CSA dit oui, bonjour. La preuve, en 2015, j'ai reçu un prix CSA de France. 25 ans du France Antilles, j'ai été élu animateur préféré de la Guadeloupe. Prix remis par Christine Kelly. On parle du CSA, on parle, tu vois, la famille, ça veut dire que il faut qu'on pèse. Il faut qu'on pèse. Et pour peser, il faut qu'on soit, par exemple, c'est comme un chanteur. Si un chanteur n'est pas à la SACEM, il peut être fort, mais tant ou pa reconnu à la SACEM, yo pé pran'w o sérieux. Tu vois, tan ou pa pété dé disque d'or. C'est pour ça qu'il faut chantè an nou, nou soutienn yo pou yo ka pété dé disque d'or, disque de platine. Vous voyez ce que je veux dire ? Pour qu'on soit reconnu. Parce que quand on reconnaît, c'est vrai, des fois, c'est embêtant. Parce qu'il y a plein de chanteurs qui ont du talent et peut-être qui n'ont pas la chance d'avoir un producteur. Mais maintenant, quand on te reconnaît à quoi ? À tes titres. Disque d'or, disque de platine. Là, on commence à dire, waouh. C'est quelqu'un. Mais pour ça, il faut que tu sois à la SACEM. Alors, on donne vos contacts et je vous donne une surprise. Parce que fò an ba zòt kado. Donc, c'est Business au Pays sur Instagram, Business au Pays sur Facebook, Business au Pays sur YouTube, Business au Pays tout partout. Vous allez... Bon, an pléré si sa, paskè mwen enmen vwè dé jenn ki anvi. É ka zòt détèminé. Vwala, gen la. Wi. É an santi konnèt zòt. Mé mwen, an vé ba zòt fòs-la. Alors, je vous dis, la semaine prochaine, nou ki jou la ? Mardi. Bon, quel jour de la semaine que vous préférez ? Nenpòt, tout jou sé jou. Ah, zòt ka chwazi. Ki jou, ki jou, ki jou ? Mardi, ben, mardi prochain, comme ça, ça fait 7 jours, 7, voilà. Nou ni tan. Mardi prochain, zòt envité é zòt ka préparé on ribrik Business au Pays. Wi. Ok. Dè ki biten nou ka palé ? Sé zòt ka chwazi. On chwazi. On chwazi. Mé an kay ba zòt ti partenarya pou ba zòt fòs-la, zòt kay rèvin an plato, zòt ka préparé biten a zòt d'une demi-heure. Ok. Sa vé di pandan on demi-è, an kay pati, an kay pozé mwen, bwè ti biten an mwen, é zòt ka fè émisyon-la. Wè, sé émisyon. Ok ? Pa ni pwoblèm. Wè. Ok ? Ok. Sa sé la vrè èd. Nou pa fè sanblan. Èskè zòt vé ? Oui. Ben oui. Alors, tous les gens qui n'ont pas encore bien compris qu'est-ce que Business au Pays, parce que j'ai pris des appels, j'ai pris, parce qu'il faut le dire, c'est une surprise. Il m'a contacté. Quand est-ce que tu m'as contacté ? Tout à l'heure, il y a 2 heures. Et qu'est-ce que je t'ai dit ? Rendez-vous 4h30, Canal 10. É ka ou di mwen ? Pa ni pwoblèm la. Non, pa sa ou di mwen. Ou di mwen ki biten, ki jou ? Wè, ki jou ? An di'w ki jou ? Ou di mwen pa pétayé, an di'w pa pè, pa pétayé. Alors, on nous dit, Canal, je n'ai pas trouvé Business au Pays. Alors, redonne encore. Alors, Business, c'est BUSI. Voilà, mi non, ouais, voilà. C'est comme ça, Business au Pays, comme ça. Voilà, sur Instagram. Sur Instagram, sur Facebook et sur YouTube. Ok, donk sé vré pou la fanmi. Zòt ka gadé mwen, wi, j'ai oublié mon gel aujourd'hui. On va finir. On me fait signe, il faut qu'on coupe. J'ai oublié mon gel, c'est vrai, mais là, j'étais content avec des jeunes du pays, parce que c'est ça, l'avenir, c'est la jeunesse. Fò nou ka antrédé nou ansanm, yonn ka ba lòt-la fòs-la. Ok ? Sa vé di ke zòt vwè yo ja fè léfò de revenir au pays. Fò pa nou dégouté yo. Fò nou ba yo fòs-la, fò nou ba yo lanmen. Ou konprann, non? Pandan ni sa ki ka pati, fo ni dòt ka rèvini. Ou konprann? É fo nou ay pi lwen. Donk, ansanm, ansanm. Business au pays, vous êtes là quand? Mardi prochain. Ok, devoir à la maison, vous allez parler de quoi? C'est une surprise. C'est une surprise. Non, falé di enchaînement. Enchaînement. Soyez connectés mardi, vous verrez. Di, di, alors, Business au pays, on recommence. Business au pays, vous êtes là mardi prochain? On est là mardi prochain. De quoi on va parler? Connectez-vous mardi prochain, vous saurez de quoi on parle. Lanmou. Lanmou. Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, sé vi a'w. Papa Esther, mèt kas a'w, annou ay.